Hey guys, so it's 8:30 a.m. and we're set up, as you can see, fully set up here. Everything is completely organized. All the polling units are here. But INEC has said they are not coming into VGC. They're going to set up on the express. Like, I don't understand. Why would we, do you know, thousands of people in here to vote, and then you want us to go to the express? This has never happened before. They're saying they're not coming in. So please tag INEC. Tell them we're all set up. We're here. We're waiting. And they said, this is our polling unit. This is where we voted the last time. We've always voted. We've always voted here for, you know, every election cycle we're here. Now they said they are going to the express to set up. And we should all come out to the express to meet them. How would thousands of people vote at the express? Does that even make any sense? Please, please, INEC, please now. We thought we were not going to have any drama this time. Please, please, let's do it. If you wan vote for APC, no vote for APC, no vote. APC, no vote. This one no be last time o. APC, no vote. How would thousands of people go to express and vote? INEC, make una take am easy now. Why una wan carry these people go put for express? What is all this? My people, our beautiful multi-talented Nollywood actress Omoni Oboli don cry come out this early morning now say INEC officials have refused to show up at the designated VGC polling unit, and they have asked voters to come to the express instead. For what? Ha! Egungun, be careful, na express you dey go. INEC, una plan this year no go work at all o. Like, I know say this place wey Omuli dey so, this VGC, it has securities and these agberos, they cannot enter. That is why INEC want to use more accessible place for this agbero to come in. Make una just imagine am now, how people go decide to use express road rather than this place wey e be say e dey organized. And according to this actress, for this VGC, na this polling unit, this place na im dem dey always use for election during election cycle. Dem no know why e be say INEC say dem no dey come VGC, make all of them, thousands of people wey dem don set up this morning to cast their vote for the candidate of their choice, make all of them dey come express. Na wow, me I dey ask, is there a polling unit in the express? My people, the format wey dem wan use this time around, make God no let am work at all, because enough is enough. This early morning, guys, una see this video wey I first still drop just now, where agberos, they were chanting say if una know say una no go vote for APC, make una no just come out at all. Make una imagine the kind of threat wey dem dey put for people mind. How do they want other people now wey no wan vote their party come out, come cast their vote this morning? Abeg, Nigeria was indeed once a country. I no fit shout. Make I drop the full video, make una watch. Thanks, guys. I'm Violet, and this is Violet Bass Blog. Kindly hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. Guys, make una share this video. Make every rightful authorities, make dem see wetin dey happen today again now for this governorship election wey dey go on. Thanks, guys. This is how big this place is. Can you see how big this place is? There are like eight polling stations in here. There are literally thousands of people who vote here every election cycle, right? It is really big because there's so many people. Now, INEC has set up outside the gate some tiny place, so you have to be on the express. How is that going to work? I'm going to add that to this video. Look at how big this place is. Look at how big. Eight polling stations in here. Now, this VGC gate. See, INEC are here. They asked the residents to come outside and come and vote outside VGC gate. They said they won't be coming inside VGC or anywhere after this gate inside VGC. So they want residents to come outside and come and cast their vote. Guys, this is what it has come up to. You know, this is VGC behind me. If you can see, that's VGC gate. INEC has come to set up outside. There is an opera going on right now. It is a mess. It is a mess. Look at that. Look at that. There's some sort of military presence outside. But guys, I don't believe it's safe. I just came out here to do this video. I am going to go right back into VGC and It is what it is. INEC. Is this what it's become? Is this what we've reduced ourselves to? Really? Is this what we have reduced ourselves to? We voted the last time. Everything went okay, reasonably okay. So why are we supposed to be voting outside? There are eight polling stations inside. Eight. And you set up three canopies out here. For what? How's that gonna